Il est pour moi, mesdames et messieurs, de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Le chef de l'État, le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba, a procédé à de nouvelles nominations au sein des forces armées nationales. Le groupement de sécurité et de protection républicain aura désormais à ses commandes le capitaine Pengdwende Joachim Nana. Le décret du chef de l'État nomme également le colonel Jean Ouedraogo, chef de la division personnelle, le colonel Joseph Moussa Céleste Koulibaly, chef de la division opération, la division études et prospectives et la division chancellerie et législation ont également de nouveaux chefs. Il s'agit du colonel Théophile Nana et du colonel Mamadou Bogouma. Plusieurs chefs de corps ont été également nommés. Le chef de bataillon Isaka Sawadogo est le nouveau chef de corps de l'Académie militaire Georges Namouanou. Le ministre en charge des Affaires religieuses, Isaka Surwemba, le Dawelgenaba Boualga, continue ses visites. Il était ce matin au siège de la Fédération des associations islamiques du Burkina, FAIB. Rappelons que le ministre en charge des Affaires religieuses avait déjà été à la FEME, la Fédération des églises et missions évangéliques du Burkina Faso, ainsi qu'à la conférence épiscopale au Burkina Niger. Le mouvement M21 s'est prononcé sur la situation que traverse le Burkina Faso. Pour les responsables du M21, l'arrivée des militaires au pouvoir est la conséquence de la malgouvernance du mouvement du peuple pour le progrès, MPP. Ils se sont également prononcés sur la sortie du parti MPP le 24 mars dernier. Marcel Tankwano et ses camarades estiment que le MPP devrait plutôt demander pardon au peuple et faire profil bas au lieu de tenir des propos haineux et divisionnistes. Lors de sa conférence de presse tenue ce matin, le M21 demande aux nouvelles autorités de suspendre certains partis comme le MPP de 5 à 20 ans. L'Alliance pour une Afrique des peuples, une organisation de la société civile, s'est également prononcée sur la situation actuelle du pays. Abou Alifaka Tegra, porte-parole du mouvement, a indiqué que tous ceux qui demandent l'annulation des accords militaires avec la France n'ont pas eu une bonne culture sur la question. Il dit être surpris de voir qu'aujourd'hui, certaines personnes exigent le départ de la France pour réclamer une coopération militaire avec la Russie. Cette organisation de la société civile a mis également en garde le président du MPP, Alassane Bala Sakandé, contre son activisme politique qui a pour objectif de semer le trouble. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Zakaria Kabore vous retrouve tout de suite pour le flash info à Mori. Y barka yãmb sẽn be Savan TV gesg zugu wakat kãngã wã tɩ yaa wakat sẽn ta tɩ tog n dɩk kibã koeese ne moore n taas yãmb. Rẽ n so tɩ d na n deng n kẽng n tɩg n wilgi tɩ sã n ne tõnd tẽnga tao soaba re tɩ lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo a tɩ b lagm n dɩka sodaas na maan bãmb 104 sẽn yaa soda bɛda n na n lagm n ning b tʋʋm taoore. Ned wilgame tɩ bãmb sẽn ning boto yaa sẽn na yɩ tɩ b tõog n gese tɩ Burkina Faso yõ-koglgã tõog n tall pãnga sẽn kẽnd ne sodaarã wɛɛngẽ. Rẽ n kɩte tɩ wala b sẽn ning soda ne sã ne tʋʋma taoor dãmb woto wã b tẽ sõdame wala po George Namano kã wã wilgame tɩ beene rũndã mosã lebga Isaka Saoodgo yaa yẽnda n na n ges tʋʋma taoor wotone. B tẽega tɩ sã yaa ne sodaasã sẽn dee naamã tɛka b nadg na pãng ne toeengo sẽn na kẽ sodaasã taoore ne tɩ b fãa gill tõog n naag taab n tʋme tɩ Burkina Faso nin-buiidã sẽn dat bũmb ninga wã a tõog n yɩ. B sã n kell n kẽng taoore, d na n wilg lame tɩ Burkina Faso minsr ninga sẽn geta wẽn-tũudbã n leb n paas ne rog mika yelle ra tɩ ra welg naaba boalga ad bãmb sẽn yãk yam n na n maan gilgr buud toor-toora b ket n be b gilgrã zugu. Rẽ so tɩ rũnd kãngã yibeoogã b sega sã ya ne lislaamã sul-kãsenga taoor soaba red SFA yibeoogã rãmba yaa b sẽn na n zĩnd n ges nika fãa sẽn na n kẽesa toogo ne tɩ Burkina Faso tõog n me n kẽng taoore. B tẽega tɩ raam sẽn dag n looge ad sã ya ne naaba boalga b rag n tɩg n sega sã ya ne merka wã rãmba bãmb sulsã taoor dãmbã leb n paas ne tigeng roogã tull taoor dãmba la rũam rũnnã b sẽn yak yam moasã sẽn na n seg moẽmbã taoor dãmba fãa sẽn yaa sẽn na yit tɩ nika fãa kẽesa toogo sẽn na yit tɩ Burkina Faso kaane tõog n me n kẽng taoore. D sã n kell n kẽng taoor ne d kiba koeesa, d na n wilg lame tɩ sã ya ne sul sẽn boond tɩ M21 bãmb me zĩnda ne kiba kɩtmã ad yaa sẽn lagm n na n kõ vẽenem sẽn kẽede ne Burkina Faso tẽngã sẽn gẽ nu-gãag rũam rũnnã wã sã ya neb sẽn zĩnd ne kiba kɩtbã taoor woto na wilgame tɩ ad yaa MPP wã rãmb sẽn zã tẽngã tɩ pa sõm n kɩte tɩ sɩ daasa na wa reege tẽngã wotone n na n zãm. A Marcel Tankoano nin-kãngã soaba sẽn yaa sulla taoore b kell n zẽkame n wilg tɩ bãmb da gũud sã ya ne MPP wã zĩig ninga yaa b ra kos nin-buiidã sugri sẽn kẽede ne bãmb sẽn zã tẽngã tɩ pa zemsã. B n kell n na n paas goamã taoore wilgame tɩ bãmb sãn dag bãmb daabo yaa tẽngã taoor dãmb gesẽ tɩ wala parti rãmb wa MPP wã bɩ b tõog n dogl b sɩbgre sẽn na maan wa yʋʋma nu sẽn tar n digdi wa yʋʋm pisi wotone. A Marcel Tankoano kell n wilgame tɩ sã ne tẽngã taoor soaba t'a rokma Christian Kabore rũnnã nebã fãa sẽn kot tɩ b yiis b yẽnga ad b sẽn be zĩig ninga wã yaa yõ-noogr zĩigẽ pa bãyas roog pʋgẽ la b bɛɛ. B sã n kell n pa sã ya ne sul sẽn gete tõnd Afrik zamana na tẽb n yẽege sẽn yaa sul sẽn soa meng sẽn pa maan politik ad nin-bãmb rãmb me zẽka koeese n lagm n na n wilgi tɩ sã ne tõnd Afrikaane ne wʋsgo n lagm n zẽkd koees n kotẽ tɩ Français daasa yilla ba tẽnsã tɩ Rusi daasa wa ree tɩ b tõog sõng n gɩblg ne yõ-koglgã. Bãmb rat wilgame tɩ yaa nebã sẽn pa wʋm tɩ sek la pa mi yɛla võore rẽ n kɩt tɩ b gomda wotone wã pa re sã n mi yɛla võore pa na n sak n goma wotone. B kell n na n paa beme n na n gom n wilgi sã ne Burkina Faso ka ne parti ning sẽn da bɩ a naam wã red MPP wã b taoor soaba Bala Sakande sẽn lagm n yi rasmã noorã zẽ koees ninsbã sã ne tõnd Afrik sũur ninga sẽn geta tõnd nin-buiidã na yẽega wilgame tɩ yaa gom sẽn da pa togd n yib noorẽ tɩ bala gom ninsã b sẽn lagm n gom rũnnã wã yaa bũmb sẽn tõe n wa ne zõnglugo sã ya ne Burkina Faso kaane. Dẽnd kiba koeesã a na n teka zĩ-kãngã tɩ d pʋsd yãmb fãa gilli n be Savane TV gesg zugu wakat kãngã wã. Au cœur de la